Bienvenue pour la recette du curry de poulet au combava au feu de bois. Pour cela, nous aurons besoin d'un poulet entier fermier, d'un gros oignon d'Inde, de 3 gousses d'ail, d'une tomate bien mûre, 1 à 2 branches de thym, 2 à 3 feuilles de combava ou à défaut 2 cuillères à café de poudre de combava, 1 cuillère à café de sel fin et 1 à 2 cuillères à soupe d'huile végétale ou d'huile de tournesol. Donc, place à la démonstration, mais avant, une petite parenthèse. Bon, étant donné qu'on n'est qu'à 4 personnes, donc on utilise un demi-poulet, mais sachez que pour un poulet entier, eh bien, le dosage des ingrédients reste le même. Donc, alors, maintenant, on a découpé la viande en morceaux, on a émincé l'oignon, on a pilé les gousses d'ail, on a coupé la tomate. Donc maintenant, direction le jardin pour la friture. Donc voilà, le feu de bois, c'est vraiment ce que je vous recommande si vous avez la chance d'avoir un coin jardin, voilà, parce que c'est un mode de cuisson très très économique et qui en plus dégage un très bon goût et une très bonne odeur. Donc petit tour pour nos animaux, voilà, ce sont nos animaux du jardin. Voilà, c'était la petite parenthèse. Alors, dans un premier temps, eh bien, dans une marmite, on verse 1 à 2 cuillères à soupe d'huile de tournesol. Alors, on commence déjà par bien faire roussir la viande à feu vif. Donc ça, c'est très important, il faut bien faire dorer la viande. Donc voilà, bien faire dorer la viande. Alors maintenant, on ajoute, mais ce n'est pas obligatoire, on peut ajouter un petit bouchon de rhum dans la marmite et on ferme aussitôt. Donc ça, c'est pour tirer l'odeur de cru. Ensuite, on ajoute l'ail pour le faire roussir. Donc ça, c'est une fois que la viande elle est bien dorée. Donc on ajoute l'ail pour bien faire roussir. Voilà. Donc je me suis permis de faire une petite parenthèse. Donc voilà, un petit coucher de soleil sur la mer en ce moment même. Voilà. C'était la petite parenthèse nature du jour. Voilà, alors une fois que l'ail est bien roussi, donc maintenant on ajoute l'oignon et on le fait bien dorer à son tour. Ensuite on ajoute la tomate. Voilà, et puis on mélange, bien sûr on mélange. Voilà, maintenant on ajoute les petites branches de thym. Ensuite on ajoute 50 centilitres d'eau. Donc ça c'est surtout pour la cuisson. Enfin voilà, c'est un demi-litre d'eau pour la cuisson. Voilà. Ensuite on ajoute une bonne cuillère à café de sel fin et on couvre la marmite en laissant cuire à feu moyen pendant 1 heure. Donc voilà, au bout d'1 heure, eh bien, après avoir bien fait réduire le curry, voilà, le curry est bien cuit. Donc le feu est éteint, donc voilà, c'est prêt. Donc alors à part, eh bien, on va s'occuper de préparer la sauce combava. Donc pour cela, on coupe les feuilles que l'on dispose dans un mortier pour les piler. Alors donc si vous n'avez pas de feuilles de combava ou même le fruit, eh bien sachez qu'on peut trouver le combava sous forme de poudre dans certaines épiceries asiatiques. Voilà. Ou alors vous pouvez même le trouver en surgelé aussi. Voilà, donc maintenant, eh bien, il suffit d'écraser les feuilles dans le mortier, donc à l'aide du pilon. Voilà. Donc le combava donne vraiment un goût citronné au curry et c'est un épice que je vous recommande. Donc voilà, pour aider à amortir les feuilles et pour constituer la sauce, bien sûr, eh bien on ajoute de l'eau. Puis on continue à piler. Donc voilà, la sauce est prête. Donc maintenant, eh bien, il y a juste à incorporer la sauce dans le curry qui est au préalable cuit et réduit. Donc là, je précise, le feu est éteint, bien sûr. Voilà, on le fait vraiment à la fin pour que ça prenne vraiment le goût du combava. Donc maintenant, il suffit de bien mélanger le tout, voilà.
Il suffit de bien mélanger. Donc le curry est prêt à être dégusté. Donc voilà le résultat, hein. Donc ça se déguste, on le sert traditionnellement avec du riz blanc et des grains. Donc ici ce sont des pois du Cap. Donc je te remercie de m'avoir suivi. Donc n'hésite pas à partager mes recettes si tu les aimes et à t'abonner à ma chaîne. Et donc en attendant de prochaines vidéos et prochaines recettes, eh bien je te dis à très bientôt et gros bisous.